Felly mi gan i fi, a fi'n gweithio i S4C fel swyddog cyfryngau cymdeithasol. Felly o ddydd i ddydd i fi yn gweithio ar hyrwyddo rhaglenni S4C ar y cyfryngau cymdeithasol. Felly falle byddai'n golygu clipiau neu falle byddai'n mynd mas ar leoliad i ffilmio cynnwys atodol ar gyfer rhaglenni. Yn hoff beth i am y swydd yw yr amrywiaeth, fi'n credu mwy na dim. Gyda S4C mae lot o amrywiaeth o ran rhaglenni, felly hefyd un diwrnod falle byddai ar leoliad, un diwrnod falle byddai'n golygu. Felly mae'n cadw pethau'n ddiddorol o ran y swydd. Ges i'n fagu yn Gyfyrddin a nes i fynd i'r brifysgol, i ffwrdd i'r brifysgol, a ddes i nôl. A o'n i ddim yn rhy siŵr beth o'n i eisiau gwneud, felly oedd e rhyw fath o bus tra bod fi'n hwylo am beth i wneud. A digwydd bod, oedd lot o gyfleoedd wedi dod lan yn yr ardal, felly dyna un rheswm, fi'n credu, y rheswm benna nes i penderfynu aros yn yr ardal. Fi'n credu bod y sector, wel, ar ôl wneud yn grafu, mae'r maes hyn yn diddori fi mewn ffordd. A hefyd, i fi'n gweithio o fewn y maes cyfryngau cymdeithasol. A fi ar cyfryngau cymdeithasol bob dydd, bob awr o'r dydd. Felly mae wastad yn rhywbeth sydd yn ddiddordeb i fi. Felly mae'n grêt bod cyfle i weithio yn yr ardal yn y maes hynny. Fi'n credu mai y pobl yn fwy na dim. Enwedig y tîm i fi'n gweithio gyda'r hyn o bryd. Fi'n credu bod cael criw da o bobl mewn tîm yn hwyluso unrhyw beth o ran gweithio ddydd i ddydd, felly mae hwnna'n bwysig iawn. Mae hwnna'n gwestiwn anodd. Falle ddim yn gwybod yn union beth sydd i ddod yn y dyfodol. A hefyd falle cwrdd â pobl newydd, mae hwnna wastad yn gyffroes. Gyda hynny, falle mae fwy o cyfleoedd yn dod. Felly, mae hwnna'n rhywbeth gyffroes i edrych mlaen at. Fi wedi bod yn y cwch na. Fi'n credu beth fydden ni'n dweud fel tip yw i beidio falle digaloni pan bod cyfle yn dod a bod chi ddim yn llwyddiannus falle mewn cyfweliad. Fi'n siŵr fi ddim yn llwyddiannus iawn mewn sawl cyfweliad, ond fe ddaw y cyfle a fi'n credu trwy dyfal barhau mae'r cyfleoedd yn dod wedyn. Fydden ni'n dweud i rywun sy'n dechrau gyrfa i ymchwilio yn y maes maen nhw eisiau mynd mewn iddo. Fel bod nhw'n gwybod union beth maen nhw falle eisiau wneud neu eisiau trial datblygu yn y maes. A fi'n meddwl bod profiad gwaith yn rhywbeth sydd yn beth da iawn i fentro i wneud. A trwy hynny, chi'n cwrdd â pobl newydd ac yn cael cyfle i siarad a gweld beth sydd falle o ddiddordeb i chi. Felly fi'n credu mai, just mentro mynd i ddeud fi'n credu. Un myth falle yw, mae pobl yn dueddol o feddwl bod amdano falle who you know yn y maes. Ond dyw ni ddim yn berthnasol o hyd. Yn sicr yn yr achos i, oedd e ddim yn berthnasol. Felly, na, sy'n eisiau boeni am yr myth yna. Yn sicr. I fi'n defnyddio y Gymraeg o ddydd i ddydd mewn e-bus ar lafar yn y swyddfa, ond hefyd yn siarad gyda pobl allanol. Felly mae cael sgiliau Cymraeg wedi bod yn ddefnyddiol tu hwnt. Ond mae hefyd dwyieithrwydd yn beth bwysig hefyd. Felly, dwi'n meddwl bod sgiliau iaith yn hynod o bwysig. Y tri tip fydden ni'n rhoi i rywun sy'n dechrau mas yw falle wneud gwaith ymchwil i weld beth yn union maen nhw eisiau mynd mewn i wneud. Yn ail wedyn fydde mynd ati i trio chwilio am profiad gwaith. A trwy hynny wedyn, falle mae'r trydydd tip yn dod yw cysylltu a wneud cysylltiadau gyda pobl sydd yn y maes i chi eisiau gweithio a trwy hynny gobeithio daw cyfle wedyn. Felly, o ran ymgeisio, llenwi ffurflen gais,
A wedyn, os ych chi'n llwyddiannus yn cael cyfweliad wedyn, ac yn y cyfweliad, falle bydd gofyn i chi i wneud cyflwyniad, byr falle, neu ateb cwpl o gwestiynau. A wedyn o hynny, byddwch chi'n gwybod os ych chi'n llwyddiannus neu ddim wedyn. Fi wastad yn meddwl bod Sir Gar yn lleoliad bach da yn ei hun, o ran i chi'n gallu mynd i Gaerdydd yn hawdd, yn gallu mynd i Aberystwyth neu'r Gogledd. Felly yn ddaearyddol, mae'n le bach da i fyw, ond hefyd fi'n credu gyda canolfannau fel yr Egin er enghraifft, mae yna lot o gyfleoedd yn dod lan. Felly mae hwnna wastad yn braf i weld, a mae lot o bobl ifanc yr ardal, falle o'n i'n ysgol gyda neu yn y coleg, maen nhw hefyd yn gweithio yn yr ardal, felly mae hwnna'n bwysig. Os yw i fi, oedd teulu a ffrindiau yn y sir, felly oedd yn bwysig i fi bod fi'n aros yn agos fyna wedyn.